Hola ternuras y bienvenidos a mi canal. Ternuras, la verdad, estoy hoy súper emocionada porque el video de hoy se va a tratar fingiendo estar muerta al frente de mi perro. Yo justo en este momento yo estoy sola, así que creo que mi perrita, Ternurita, se va a asustar más. Así que la verdad, yo conociéndola no va a hacer nada. Me va a ver como que... Pero que yo sé, yo no soy ella. Así que por ahí está la víctima, por ahí, caminando. Así que vamos a comenzar ya. Eso sí, ternura, espero que justo ahora le estés dando like, la mano hacia arriba. Jamás pongan la mano hacia abajo. O excepto si es un video de algún chavista. Ahí sí, bastante. Y también anda suscribiéndote y activa la campanita para que YouTube te avise cada vez que subo un video. ¿Qué es esto? ¿Una notificación? ¡Kawaii, te subí un video! ¡Sí, baby! Bueno, ternura, ahora sí, comencemos con esto. Ya vamos a comenzar. Ternurita, mi amor, echa bebé, si se cuenta rápido. ¿Te gustó la comida que la hija te hizo? Pues, yo voy a venir a buscar. Cinco minutos más tarde. ¿En serio? ¿Cómo estás, bebé? A ti no te importa si la hija se muere, si Kawaii se muere, no importa, ¿no es verdad? Bueno, ternuras, aquí con esta perrita que no me ama ni un poquito, porque esto fue un fallo. Y entonces mojé el piso, me ahogué, hice mi perfecta actuación. Y mira, bueno, tengo que limpiar. Ternuras, ya limpié, ya porque hay una perrita que no me ama, y así que, bueno, ahora tengo ganas de hacer, a ver si ella lo hace como una perrita, que yo desaparezca, así con la sauna. Vamos a ver, porque fue intento fallido, mi muerte. Así que vamos a ver si esta funciona. Hola ternuras, ya vamos a hacer que yo desaparezca. Adelante, no me veo. Al frente de mi perrita. Ahora vamos a ver si esto funciona. Ternurita, bebé, turno, libre, bebetita, ella bebé, la que no me la está. Vente bebé, ponte para acá. Aquí la tengo. Levántate, ¿sí? Levántate. Hermanita, no te acuestes, ¿no? Vente, mi amor. Vente, mi amor. Ay. Él quiere que tú te sientas y se va a acostar.
Siéntate, bebé. Siéntate. Vamos a agarrar esto. Al menos hay que hacerlo así. Y más. Ahí eso. Me cerra. Bebé. Hola. Terno, por acá arriba. Hola, bebé. Terno, ahorita. Mírame, bebé. No, usted no se va. Siéntate. Mírame. 1, 2, 3. Tres minutos después. Hola, bebé. Aquí está la Ita. Me queda mirando con una cara. Bueno, este es otro fail total. Allá. Bueno, Ternurita me odia. Una vez mi mamá hizo de eso que se desapareciera y la loca se puso, empezó a entrar. ¡Wow, wow, wow, wow! Ah, pero con Kawaiita. No, a mí me detesta, me desprecia, me odia. Aunque ya sabía eso. Porque esa perrita es muy celosa. Y entonces, como yo soy la menor de la casa, la bebé de la casa, mi mamá siempre me da mucha cariñita. Así como que yo bebetita, como si yo fuese un perrito, pero bueno. Y ella se pone, no. Y me empieza a morder. No. Así que yo pensé que como yo estaba sola, iba a funcionar, pero no. Le voy a enseñar dónde está. Eso fue todo. La verdad, me esperaba más que esa perrita me amara, me cuida. O sea, yo creía que ella me cuida, que ella me protege, que si algo pasa ella va a salir a defenderme. Y no lo hace. ¿Ah, ternurita? Está ahí acostada. Bueno, ternura, la verdad, este video fue fail total. Fue mal. Pero aún así, denle like porque pobre de Kawaiita, porque su perrita no la ama. Ternuras. Y voy a saludar a dos personas que comentaron en mi último video. Saludo a Brandon y saludo a Christian Farfán. Y también le mando un gigante abrazo. Ternuras, recuerden que si ustedes quieren que yo los salude, solamente comenten aquí abajito, salúdame. Y si la cuenta no es suya y tiene otro nombre, pongan yo soy Juanito. Salúdame. Y así yo lo voy a saludar. Bueno, ternura, denle like, suscríbanse y comenten aquí abajo y activen la campanita. La verdad, por favor, háganlo. Y sean parte de esta nueva familia. Y bueno, ternura, nos vemos en el próximo video. ¡Besos!